Mebys News and Information Adobatara Mokchari. Imphal Custom Division gi Anti-Smuggling Unit ki tim mamana tongan ba mapham dagi lupa LAKH mudra mapan romgi sana phare heri. Pausana hai Thobal District ki Lilong Atau Khongdagi Sakir Ahmad Jaikun Kataru Kauba Meoi ama lupa LAKH yankai mari lising marputara tret chohmukuntra ganithoi romgi mamal oigadaba sana gram lising amaga Cheni Nifuganithoi ke kwanana Imphal Custom Division gi Anti-Smuggling Team amana Imphal International Airport dagi phare heri. Hiramasiga mari lenena Anti-Smuggling Unit ki Deputy Commissioner Kriti Sri H na thadoropa cherol amada Sakir Ahmad hairiba Meoi asina airport dagi foreign origin oiba sana poduna chatkadori haibagi jab chaba pawma phangbadagi Superintendent AS na luchingba Anti-Smuggling Unit ke temamana Imphal International Airport sangsinduna Meoi adubu detain tongduna thambaga loinana masa pumba ningthina check tobada mahaki rectum dagi sungdoklaba sanagi oval shape oiba packet mari phangbangamki passenger adu Imphal International Airport ta pung 2 minute kunda Imphal thadokadaba Air India flight number A1890 gi boarding panduna leiringada airport ki departure hall dagi phagat pangamkibani Hiramasiga mari lenena kesama lokot pagalena Sakir Ahmad pu Custom Act 1962 gi section 104 gi makhada phagale heri Nakalamaromda Thobal District gi Lilong Sub Division gi manung chana leiba Lilong Arabti maning lekai dagi mayengbam Janet Kobi nupi ama lupa LAKH kun ga mga lising kuntra ga mapan ga chanipan rom gi mamal oigadaba gold biscuit ahunga kwanana phare heri miyamgi kudongchadaba sing amadi complaint sing tadana bagidamak CM da haisi web portal ama ngasi Chief Minister N Brena achamba thoroma maga lorena Chief Minister gi Secretariat ta houdokpani miyamna www.cmdahaisi.mn.gov.in da login tawduna web portal asigi kuthangda miyamgi kudongchadaba sing adu thagat payaragani amadi complaint thagali basingna makoi gi complaint adu kadai fawba khomang choksale habagi tesu yengba yaragani public grievances redressal amadi anti-corruption cell na portal asi sizinaduna mari leinaba department da thaduna akaknaba matamgi manungda complaint adu thabak oina paikhatnaba khangankigani natraga state vigilance amadi anti-corruption department da complaint adu thaduna makha tana thizinanaba khanagadori hairi Puwariga sagonaduna laklaba Sagolban wahingbam lekai de leiba KHONGNANG HOGAIBI gi akoibada square chom humpugilam haukiba kumja lisingani taraga marigi October 19 da matamadugi Manipur gi governor na protected area haina laukhthokiba KHONGNANG HOGAIBI gi akoibada nouna saba complex ngasi Sagolban AC gi MLA RK IMO na maikhum hangdokhre KHONGNANG HOGAIBI lupna sinduna pangthokiba thoram aduda RK IMO na hai KHONGNANG pambi asi chahi chahum henbagi wari leiraba KHONGNANG pambi ni masigi akoiba asi haukiba kumja lisingani taraga nithoi gi mamangda fatta haudi amot akai langthokpam oirambani KHONGNANG pambi asi kandaba yade haiba pandamda aihakna ACC gi MLA oirakpaga loinana kumja lisingani taraga nithoi digi hauna protected area oina lauthokpinanaba matamadugi lengakta taksanduna lakhi laibak phabadagi lengakna kumja lisingani taraga marida mapham asi protected area haina lauthokibani matamadugi lengak matamda art and culture loisangi makhada KHONGNANG HOGAIBI gi akoiba semjin sajalaba matung ngasigi complex asigi thag asi yaurakibani kumja lisingani taraga nipan da setkiba akanba nonglei nungsina KHONGNANG pambi asigi achauba masa ma haitakibani KHONGNANG pambi asigi phibam soklakpadagi KHONGNANG asi hinghananaba leikai gi miyam amadi aihaki maikaidagi akanba section thorang lokhatuna lakhi matam madudagi lengang nasu kuba masibu semjin sajinana bahaiduna lupa LAKH tara pirakhe makha tana aihaki maikaidagi su semgat sagat pagi thabak lokhatkigani haina mahangna makha tana phongdokhi lengakna YOO LEGALISE tongduna hiram kayada kanaba pigani hairabanina afaba thabak tawrukpadadi athingba thamloi legalize tawge hairabadi miyam punna phaminaba yaba kanglon chumna yaba white paper puthokadabani haina kadagi president hizam priyokumar na phongdokre haujiksu lengangna tawrakpa afaba thabak thoram khudingmakta kadana athingba thamloi adubu kanglon suna yawba miyamga punna khangminaba yaba white paper puthou haujik lengak asina YOO thingbagi wakhalo leitri
यूदगी काrakadaba revenue adu khaktamak khalli haiki state asida tasengna yu thingi hairabadi excise department asi mapangan kalhanba mathau tai state asigi excise department asidi leitabaga chap manare hojiksu yu thingbagi khongjang sangsiliba asidi ima sing kada amasung police na marakta khara phaba du natana atai leiti haiki Thoubal district ki Yairipo Khoirong Mathak Lekaida minor industrial estate MIE gi plywood factory amadi sawmill chalairiba sing asi lengang na thingjanbiu natraga Khoirong Mathak Lekaidagi matam pumbagi hongdokpikro haina lekai adugi miyamna irang haurakpadagi tha asigi taraga mangada Manipur Pollution Control Board ki officials sing amadi Thoubal Forest Division gi officials singna ambient air quality monitoring amasung ambient noise monitoring gi damak check tawna ba lakpada Laikai miyamga ungkhatnabadagi test tawdana tokibadu ngasi security gi akanba checksin thorang lokhatuna ngasi test kudingmak tawkhre loinena khoirong gi MIE gi factory mapusingna Laikai miyam singsu lakpiduna aikhoi puna thabak suminasi industrial estate asi chalaibada miyamna su mating pangbiu haina peltorokli adumapu industrial estate adugi anakpada leiba Laikai miyamna su mapham aduda suktham thambirano atopadu hongbikro haina fongdorokli Manipur ki Chief Minister N. Biren Giliching Makada Lengak Asena Tungi Yumbi Oigadoriba Haugulakliba Nahasing Drug ki Langdagi Kalhounanaba Kunai Asi Afaba Maikairum da Puhonanaba Pandamda Waron Drug ki Kongjang Sogatuna Oinam Kendru ki MLA Irengbam Nalini Giliching Makada Irengbam Apunba Maira Paibi Lufna Sinduna Kendra Siki Manung Chanba Irengbam da Drug ki Polam Sing Sizinaba Chaba Yuonba Tinglasi Haiba Wakal Taminanaba Pandamda Maira ki Rally ama ngarang numidang athengbada pangthokre drug charagadi tingjang kaijang daba nahasingna tingjang kaijang lakpa khunai ma soidan oigani maramasina mama oibisingna macha singbu numit khudingi kupna senaduna macha singi lichat sajata kari ahung balai haiba kupna senaraga drug ki langdagi icha singbu kalhaurasi Isa ichu singna drug charaga sizinaraga mama mapa singna lotsinduna thamba utna waina kuplaga thamba macha singbu sogotpagum tawriba adu toklasi madugi mahuta haidoklaga mayam khangminaba amadi kari toba yabagi haibadu khanaraga tungi mirol kandaba yade haiba wakhalonda amatto oina khongjang changsilasi haike